Parlamentu Nasionál husu governu atu tau atensaun ba família saudozu Sebastião Gomes, ne'ebé daudaun ne'e moris ho kondisaun vulneravel liu. Reprezentante povu iha Parlamentu Nasionál, liuhusi deputadu bankada Fretilin, husu governu, liuhusi Ministériu Kombatente ba Libertasaun Nasionál, presiza tau matan ba família saudozu Sebastião Gomes, tanba daudaun ne'e hasoru hela difikuldade. Be, orsida kala be rua, iha vídeo ida virál kona-ba saudozu Sebastião Gomes ninia pai, tanba tinan-tinan depois ita restaura independénsia, tinan-tinan ita sempre selebra 12 de novembro, hodi hanoin hikas mós saudozu Sebastião Gomes ninia mate, momentu ne'ebá. Maibé kondisaun ne'ebé mak ninia inan-aman rasik frekuenta iha Viqueque ne'ebá, kondisaun ne'ebé mak lamentavel tebes. Tanba ne'e mak sujere ba governu, liuliu Ministériu Kombatentes Libertasaun Nasionál, atu nune'e oinsá mak bele haree kestaun ne'e, bele kria mós kondisaun ba saudozu ninia inan-aman, atu nune'e bele moris mós iha kondisaun ne'ebé dignu. Atu Pai, mãe, iha ke problema duni, problema barak. Ita uza nia naran ba selebra 12 de novembro, ita foti sira iha rate, ita saida. Mas pelumenus nia inan-aman, Ministériu Kombatente tenke haree oinsá mak atu tau kestaun sira-ne'e. Se Ministériu Kombatente por ano halo uma ba kombatente sira, tansá mak labele haree ema sira hanesan ne'e? Rai ne'e hanesan saudozu nia pai foin daudauk virál iha média. Ami sofre tiha ba rai ne'e, ema seluk bá goza rai sira-ne'e, ami mak ida-ne'e hanesan ne'e. Ne'e tenke xoke ita-nia fuan para atu haree, para ita ukun rai ida, ke ukun ho responsabilidade no haree sasán sira-ne'e atu halo justisa ida ne'ebé justu ba ita-nia ema vítima sira. Ne'e importante tebes. No sasán sira ne'ebé ita preokupa hanesan ne'e labele sai fali fatin para ita debate katak la iha razaun, la iha lei. Ita buka tenta para atu bele iha dalan para hadi'a sasán sira hanesan ne'e. Tan ne'e husu Vise-Ministru, asuntu ida-ne'e sériu, tenke informa para oinsá haree saudozu Sebastião Gomes nia inan-aman ne'ebé mak iha problema sira hanesan ne'e. I hatene katak iha Komité 12 de Novembro tau ona atensaun, maibé se di'ak liu Ministériu Kombatente tau atensaun di'ak liután. Ida-ne'e mak importante tebes. Portantu, saudozu Sebastião Gomes moris iha aldeia Uma Liurai, suku Waimori, postu administrativu Viqueque, munisípiu Viqueque, iha loron 5 fulan Maiu, tinan 1973. No Sebastião mate tanba hetan oho husi tropas Indonézia iha Vila Verde, Dili, iha loron 28 fulan Outubru, tinan 1991. Saudozu oan husi Afonso Gomes ho Rita Rangel, sira iha oan na'in-rua, maka Sebastião Gomes ho nia biin, no sira na'in-rua ne'e mate ona, no sira-nia inan-aman ne'ebé ho idade avansadu ona, sira hela mesak ho moris ne'ebé vulneravel, maibé la iha protesaun ida ba sira. Reportajen Melda Fátima, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.